rohanami ala songod do situasi ni bagasta. Ya bi. Asa marsetu sama hita jadi mengguru. Olo. Jadi jedo bernai mahamuna asa udul mahita. Ya bi. Duk ni sulot tadi manuguk ni Aryo. Mamukay na ulimon, mamukay na dinggat. Tupahon niya mata naman, tuwa di mata. Oh, kami di manuguk ni Aryo, turang na burju na turang. Raja, inak daripada. Song-song ninang raja ni Kuta. Duk rohanami niya. Di na mamukay na uli, mamukay na dinggat. Di manuguk ni Aryo. Asa jumulu banyak. Naong kubok kami, songon parbuin ni siguro nami lapas harap. Dumiyan no pasat kami may. Las luk manon kita law mas kita. Dalenak pe songon ni raja ni hula-hula nami nang di rumah sakita. Takas tirui hamu kami. Bahama sa duk pangakaulian tuwak kanay. Buhay duk raja ni. Bentuk rohanami asa tersuko. Boy mai tur berada si panganon. Songod tadda dugin non. Pas tahu mah dia manis muna menurut kami belum. Gabi rumah jal horas. Langsung ni mah nong sahat kami dengan sahabat dati. Mau lihat mah di hita saduhuk na di boru nami nohoro siapa tuh di manang nasi dia be boru Manado nang horong ni Manado. Asa kapatu pa mah narik kok sinon. Naik si harga turun ta di manuhuk ni aro patu pahamu mah. Mau lihat mah dia mata nama tua di bata di manuhuk ni aro. Raja nami Raja Wulun, si Raja cuma juga. Rohami tu bagas munon, di pasangan di bata, di paluat di bata, bagas kahipas. Ya kasakap nauli sakap nadinggan marhiti anak kota. Naing borkah majalo, otripe marhiti hulianay. Imanuguk niya ro di haroro nami, uwag kami, si panganon uliay sukses dia. Raja nami Raja Wulun tang nama kulit kami. Walau nama kulit kami, ido na wasak kami di tangyang munay. Wanit ka na mangihut, udang pasamotan. Agar rezeki na rin supatupan nami asabuy lang musangap kamu. Jadi wala itong sunok pa na buhay pasat kami Raja nami. Udul si pangano di manugok niya diyon. Di na mamuhay ang kaulat na mamuhay na kanadinggan. Sa songonero ni natutuwa sa sitima si pagurang-gurang parang na. Orang itu sono na buhi batu kami. Di ba tama naman buhi pasu-pasu na buti Raja nami. Ya memang itu. Songgugunan niya Tuhan si panganon ng sinuman ng upado. Jumulu mapasu-pasu. Asa kami makorhong gugunay baru makorhong kay paso ng kanya mga sos. Asiro ka. Iuduk ni ulaw nami ibaga sa tadaryo. Ibaga sa panggonggomyong mo. Pangaradutyong mo. Panuturyong mo. Asiro ka. Oloy ma Panginoon na. Mahiti anak mo, Jesus. Amen. Duk ni ulog sa nang ko mahami Raja namin. So duk pagkanuli na din kami. Manunggu puro muna na nang parpay namin. Taksuni ba di harong namin manunggu niya riyon. Asa dung sipul yan ni Raja namin. Iloko namin. So saya nuk tutugo kami. Aru pero manon aka fotografer mong dia akan alkop isi dungeno labo hatu gereja pasti pulang man di bawah tangyang. Molong kaya humano mga tupon sa asong Iya, jadi mengguru. So lima nang dihamuna, Reze. Ning Roma haming burhat. Lama nugu pormen nami turu pamuna. Dek kau maju tikido hamir jani buha. Udah rokok aja nang Gabi masa akurat. Setiap pemain, menunggu memahami orang, di pasien atau di bagian tiga, anak-anak saya tahu pangeran itu nami. Bumak.
Oke. Jom. Sebelah kan, sebelah. Iya. Ya. Oke. Jadi udah tarik. Gua puji-pujian pasatan terutama na pungon. Kalisipan. Yala ko paglarukan berutong pagdirimun dengan moro mana meritukan nasihatkan Boy han kita bagas na guton nasa hari-hari ng trabaho Tuan bagasan menuguton pasal oro hamil besar nanti bisa Akap itu hari Tuhan dan dapat Tuhan dan pengusaha. Mari Tuhan yang memuhai kami. Rumah Sarakion anak mulia berkite atau sok. Atau mari Tuhan na warga behami bagas jorom na bagay dongani mahami. Sabuhi kami sa bagas jorom mari Tuhan di bagasan kajipason kita siya. Kang soni kan nona lekon na manguruti ham jakka ulon nam na upat barse malaw ulon nam dari atas. Pasa time ako asa ko matutong na masu ulaw na nang isi patpaw na. Asa liya kali wan tokas jala sipul di bagasan ras roha jala di bagasan koro. Kau ngali Tuhan namin na nagpapamahan ko senay. Asa suhuma tot din ang kamatang namin. Dosa namin yang gulung ingat konti mulu rasa asa tamahami habor di pasukan. Orang madilite koran Yesus Kristus jalo jala tang Tuhan tang mau lihat mari ko. Amin.